Abang kagak habis pikir sih. Waduh, kemana nih kita, Di? Iya, Bang. Yuk kita ke sono aja, Bang, nuh. Waduh. Waduh, apaan lu tadi? Wah, nya lagi gotong ondel-ondel. Yuk kita, yuk paranin, paranin, tolongin, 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 tolongin. Nah, ondel-ondel gua nih cakep ini. Yang begini nih, sama hijau kumisnya dablang. Gak salah lagi dah punya gua atu-atunya lebih berat juga nih ya gua angkat. Lah, bocah pada kemana tadi yang merah aja ya? Aduh, habis dibagi duit aja jajan, kabur, hono. Lah mending jajannya lah pada makan jajan es mambo. Aduh, kemana nih bocah? Aduh, aduh, anakku pada kemana sih lagi ya? Weh, tong, sini, sini nih. Aduh, nya nih, tolongin. Apanya? Nih, kita tolongin. Ya, iya dah nih, dirin, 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 dirin. Situ tuh. Aduh, nya mau pergi masak. Nih, lu taruh situ dulu tuh. Taruh dah. Aduh, kan lu lapar, gua tahu lu kalau udah siang nih, taruh situ dah. Aduh, tapi badannya pada pegal banget ini. Aduh, udah kita makan dulu dah. Oh, iya nya, kita pergi dulu dah. Ayo, ayo Sandi, ayo kita pergi yuk. Aduh, asik kita. Aduh, badan gua pada berentak kalau begini mah dah. Gua bekipas dulu dah. Aduh, lah tuh punya ondel-ondel sih berat banget lah, kagak ada yang entengan apa dikit nah. Ilah, ilallah Muhammad Rasulullah. Aduh, gua ngaso dulu dari sini dah. Gua bareng-barengan dah. Alah, rebahan dulu dikit, mata gua tidurin dulu. Aduh. Ya, Sandi, nyano lagi tidur. Yuk kita pinjam ondel-ondel lah. Yuk kita buat mainin dia tadi. Udah gotong. Ayo, mumpung-mumpungnya nggak tahu. Ayo, iya bang, iya bang, kita gotong bang. Iya bang, ayo ke sini bang. Yuk, udah ada gotong. Ayo, nggak ketahuan lu. Nya, ayo. Wah, lah, ondel-ondel gua. Lah kemana tuh? Ya. Waduh, kerjaan siapa nih? Bener-bener dah. Kagak boleh orang ngelayap-ngelayap tidur. Ya kemana tuh ondel-ondel gua dibawa? Siapa yang bawa lagi nih? Wah, bener-bener dah. Aduh, dia pergi. Kagak ada. Aduh, kemana nih? Ya biar aja di ondel-ondel gua nih. Lah, wah, kagak ada. Lah, kemana nih? Waduh, ondel-ondel. Waduh. Kemana lu, Del? Gua bisa domelin laki lu, Del, lu, Del. Waduh, ayo, Sandi. Ayo masukin apa? Ya, oh ini dia tong. Lu ngapain? Kena udah dibilangin. Tadi, wah, aduh, waduh, dia masuk ke dalam ondel-ondel. Aduh, sini, sini. Oh, lu mah bener-bener dibilangin namanya. Lu suruh pergi kemana? Pergi mainnya kemana lu? Ya ilah, Sandi, lu ngapa? Aduh, Sandi, ayo gitu ikut lari lu. Nya dong ikut kejar-kejar. Tong, lu nya suruh main sono, lu ngapain masuk ke dalam ondel-ondelnya? Aduh, bener-bener lah. Keluar nggak lu? Keluar, keluar, tong. Ya, emak lah, bener-bener lah, masih juga ada. Ya bang, ayo bang, jangan bang, nih bang. Pergi yang bang, ya bang, kagak tahu bang. Ayo kabur. Sandi, ayo. Waduh, balik lagi Sandi. Sandi balik lagi Sandi. Wah, bener-bener nih. Wah, aduh, ya, aduh. La ilaha illallah, anak gua. Lu bener-bener punya anak laki dua, ya ilah. Bener-bener lah, bader banget lu. Keluar, lu keluar. Lu bener-bener masih ada di dalam ondel-ondel. Lah lu ngapa lu bengong gitu? Bukannya lu keluar gitu? Lah, lah, lah. Iya nya, oh, lu udah mau tunggu dah. Ah, lagi enak nih nya. Oh, lagi sih nya, kita disuruh pergi main jauh-jauh. Udah main dalam ondel-ondel aja. Lah, tong, no, lu, no si Sandi no ngapain? Sandi no bilangin abang lu, bilangin, bilangin. Iya bang, terus bang, terus bang, terus bang. Asik bang, asik. Aduh bang, aduh, ikut tentara saya bang kelorot bang. Aduh kelorot. Nih jangan sampai nya ketoprak ke ujung kelipet ya, ya, ya. Aduh, nya bilang juga apa lo?